Amasapen in, tuni nikho, nikho hoitah imusah uva, amasapen in Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tengle tuna ngailut jal a hung kalsong ho jouse, amasapen in lemna thu kahin phongdoh in ahi. Program chomcha simlhahna hin ding kati, tuni ichip chen diu program, golhang Mangminthang Singsit le nungah Lamchoihoi Kipgen, houdan thenga kichenna, phat le mun, 22nd April 2021, Thursday, 11 AM, Pu Palal Singsit in, K Vengnom, Imphal. Kin thempu Reverend J Haokip, Pastor, Christian Church, K Vengnom. Hilaiya kin lamkai kiti hi Pa Letjang Dimngel, Church Treasurer kiti program a ana kitat pen chu hetman louva dammona anei tah jeh in, kei Chungkhogin Haokip, Church Secretary in ama phat mun chu kahin khel ahitai. Phat gon, hall thensona le phat patna tao, Reverend R Peter Chiru, aman taona aman chai tengle, vahchoi la, nungah Nempha Dimngel a konin vahchoi la khat na ngai utin, tengle, cheu tengle, hall sunga hi mongnu hung lut ding hintin, hichea mongnu hung lut tengle hin, ama lemna a mipi jouse hilanga tou taute kati tokah a ama lemna chu bonchauva ina dimsoh kei diuvin ikihetsah uvin ahi. Cheu tengle houbung phatseina hung hintin, cheu teng maicham luidohna, insung minu, Nu Nengboi Singsit a kon hung hintin, cheu tengle tuni kin thempun kichenna phat chu phat ana lah ding hintin, hiche chomcha iga phondoh hintin, ipi le tuni ikikhop khom nau hi, houin, hilai houbung houin hi neocha hi a chu kigopna kin hen lang, mi jouse kin thei jouse hilai toh ding tah jeh uva chun, Reverend R Peter Chiru a konin hiche hall thensona le phat patna taona hi ineipeh u le kipa uminte. Sister ama family si. Exodus 33, verse 7 to 10. Exodus 33, verse 7 to 10. Moses took his tent and pitched it outside the camp, far from the camp, and called it Tabernacle of Meeting. And it came to pass that everyone who sought the Lord went out of the tabernacle of meeting, which was outside the camp. So it was, whenever Moses went out of the tabernacle, that all the people rose, and each man stood at his tent door, and watched Moses until he had gone into the tabernacle. And it came to pass, when Moses entered the tabernacle, that a pillar of cloud descended and stood at the door of the tabernacle, and the Lord talked with Moses. All the people saw the pillar of cloud standing at the tabernacle door, and all the people rose and worshipped, each man in his tent door. ꯀꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯁꯇ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ, ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁ꯭ꯋꯔꯒꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯃ, ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯟꯒꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ, ꯑꯍꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯀꯗꯥꯏꯗꯁꯨ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯕꯤꯗꯨꯅ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯐꯪꯕꯤꯗꯨꯅ, ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏ ꯇꯧꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯖꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯁꯥꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ, ꯅꯍꯥꯛꯅ, ꯃꯣꯖꯦꯁꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯃꯣꯖꯦꯁꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯃꯣꯖꯦꯁꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯕꯤꯗꯨꯅ, ꯏꯖꯔꯥꯌꯦꯜ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ presence, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯅ ꯁꯦꯝꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯐꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯦꯝꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯐꯪꯖꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯊꯟ ꯊꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ Pentecost-ꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯔꯒ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯆꯤꯟꯗ, ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗ, ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯐꯝꯐꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯕꯤꯔꯒ, ꯉꯁꯤꯒꯤ program ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯊꯕ ꯉꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ, ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯐꯝꯐꯝꯗ, ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯝꯗꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯁꯨ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ program ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯍꯥꯏ ꯇꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯕꯤꯅꯕꯤꯔꯒ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯉꯁꯤꯒꯤ ministerꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ, ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡ ꯃꯊꯛꯇ, ꯆꯨꯆꯥ ꯕꯦꯆꯥꯁꯤꯡ ꯃꯊꯛꯇ, ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅ ꯊꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯦꯕꯥ ꯐꯪꯖꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ dedicate ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ꯫ ꯑꯥꯃꯦꯟ꯫ ꯑꯥꯃꯦꯟ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ Reverend R Peter ꯆꯤꯔꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯪ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯁꯪ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯄꯥ, ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯥꯃꯦꯟ꯫ Tun, vahchoi la sa dingin nungah Nemphadoungel i kou uvin ahi. A wonderful Savior is Jesus, my Lord. A wonderful Savior to me. He hideth my soul in the cleft of the rock, where rivers of pleasure has ceased. He hideth my soul in the cleft of the rock that shadows a great thirsty land. He hideth my life in the depths of his love and covers me there with his hand. A wonderful Savior, Jesus my Lord, he taketh my burden away. He holdeth me up, and I shall not be moved. He giveth me strength as the day. He hideth my soul in the cleft of the rock that shadows the dry, thirsty land. He hideth my life in the depths of his love and covers me there with his hand, and covers me there with his hand. When clothed in his brightness, transported I rise to meet him in clouds of the sky. His perfect salvation, his wonderful love, I'll shine with the millions on high. He hideth my soul in the cleft of the rock that shadows the dry, thirsty land. He hideth my life in the depths of his love and covers me there with his hand, and covers me there with his hand. Kipah e, Pathen loupina chang. Tua hi mounu chu hung lut ding ahitan, hichun ama hung lut teng le mipite jouse ama lemna ina dingsoh kei diu. Hinla thempupa toh kikhutsan kahsea hi mipiten ama lemna le angailutna idinsoh kei diu ahi, ti hi kahin hetsah kit in tin, hichun amaho jong pam langa aum tauva le hall sunga hung lut ta ding uvin. Mipi ho, tuna, lemna bonchauva ding kahin seisoh e. tai. Taute. Tuhi, insung minu a konin maicham sempeh phat chu nei leu te. Maicham loidohna phat hijongle, kam chomcha ga sei kate. Mihem got ahin, program ho hi ahinla alolhinsah Pathen ahin. Tuni Pathen in lolhing tah a dingte ho bol thei dinga eina ajoh uvin kakipana maicham kahin koi ding toh kilhonin, ahung kikhom mipi ho jouse chunga jong kakipana sei joulou kahin phongin, nangho jal in jong Pa Pathen kathangvah e, kakipah e. Houbung hetpehna le seiphatna lekha kiphong lhang kate. Christian Church, K. Vengnom, near IGAR South, Khabam, PO Mantripukhri, Imphal East, Manipur, 795002, registration number 122/SR, Imphal East, 2018. Houbung phatseina le hetpehna le seiphatna. Gollhang Mangminthang Singsit hi Christian Church, K. Vengnom, Imphal a pilhing member khat ahi. Ama damthenga jinei theina dinga Upa Lal Singsit le insung miten houbung a thulhuh ahin nei tah jeh uvin houbung lamkai ten achungchang thu athillut ahile, hou damthenga ajinei nom ding ima akihet lou jeh in, damthenga jinei theina ding ahin, hiche phatseina lekha hi kahin pe e. Pa min Lalthuthang Singsit, nu min Nengboi Singsit, houbung thilhing a hetpehna hin phongdoh, houbung Gilhoupi, houbung Secretary, Christian Church, K. Vengnom. Hichu Gollhang Mangminthang a hin tin, tengle. Abanin, nungah Lamchaohoi a, asin phung kit ute. Letter of recommendation. Nungah Lamchaohoi Kipgen, daughter of late Ramkhulen Kipgen and Manjali Kipgen of Kipgen Veng Baptist Church, Service Number 8 hi, a insung miten Pathen hou damthenga, dinga, lhahdohna ding, ahin nei ding uvin, Board of Deacon in achungchang thu phongchilna, hilou le vetchilna akinei ding, adin lal ding ima ma ahipoi. Nungah Lamchaohoi Kipgen hi, nungah hinkho sunga pachat umtah, nu le pa seina le houbung thunoiya um ding hinkho themmang nungah khat ahi. Hijeh chun ama hi Pathen hou damthenga ajinei nom ding ima aumpoi tia hetpehna le phondohna akinei ahi. Pathen in phatthei boh hen lang, napui jing hen. S. Lina Kipgen, Head Deacon, J.K. Khan Kipgen, Church Secretary. Hichu mani seiphatna houbung in hetpehna le kan thot ding ahi. Tuni tin tin kipa, tin tin ko ko ding ma ka kan ko ahi. Vannoi leiset ichenna uva gamsung uva dammo veisetna le thuthang jat chom chom jeh in mihemte hi lung-ol thei louvin um jongle, Pathen in thilgon ho jouse phatsahpina einei uva itaona Pathen in asan jal a tunia hiche hall mun, hiche mun tenga hi chate ni chungchang a Pathen maicham khat isemdoh tah ding jeh uvin, vannoi leiset a hin kihilna ding le kipuina dinga institution tamtah akikimdoh in, ahivangin amangthah jingin, Eden a sempil a pat a Pathen in aphudohsa nu le pa kichenna theng chu tuni chan a ahin jing jeh a, tuna eihon jong hiche chate ni jal a hi hiche kichenna kimtheng ibol thei tah ding jeh uvin, i Pau Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Kichenna theng kim ipat thei tah ding jeh uvin, anu maicham le insung mite maicham chu hung kikoidoh tan, chate ni chungchang a houbung teni thuphon le phatseina jong simlhahna inei tauvin. Hijeh chun tunia kichen ding teni hi akilungset akingailutna lhon subulhitna ding le molsona dinga tua hi ahung kikhom Pathen mite le Pathen angsunga hinkhoa dinga kipetna lhon thuchang ingailhah diu ahi. Amasapen tah in gollhang Mangminthang in kitepna nei ding ahin, lungset tah in gollhang Mangminthang in nungah Lamchaihoi hi nakhut jeh in hin ti. Kajeh a katu. Kajeh a katu. Nangma. Nangma. Lamchaihoi Kipgen hi. Lamchaihoi Kipgen hi. Keima. Keima. Mangminthang Singsit in. Mangminthang Singsit in. Hinkhoa. Hinkhoa. Kaji dinga. Kaji dinga. Kadeilhen a. Kadeilhen a. Kakisan na hitai. Kakisan na hitai. Nop ni hihen, nop ni hihen, hahsat genthei ni hijongle, hahsat genthei ni hijongle, keiman, keiman, changlhah louva, changlhah louva, kahinkhompi ding nahi, kahinkhompi ding nahi. Ihamtia, ihamtia, vangset jeh a, vangset jeh a, thina in, thina in, eikhenlhon tilouvin, eikhenlhon tilouvin, keima, keima, nangma hi, nangma hi, mitson, mitson, elbai in, elbai in, chatmo jongle chun, chatmo jongle chun, kahinkhon, kahinkhon, nano ding ponge, nano ding ponge, tia, tia, Pakai mina, Pakai mina, kakitep ahi. Kakitep ahi. Tun nungah Lamchaihoi. Kajeh a katu. Nangma Mangminthang Singsit hi keima Lamchaihoi Kipgen kahinkhoa kaji dinga kadeilhen a kahin jot ahitai. Nop ni hihen, hahsat genthei ni hihen, iti hijongle, keiman changlhah louva kahinkhompi ding nahi. Ihamtia vangset jeh a thina in eikhenlhon tilouvin, keiman nangma hi mitson elbai in chatmo jongle chun kahinkhon nano ding ponge. Amen. Tun nani lhon in, chuchu sei ko, nin don ko ma. Keini Christian insung khat semdoh ding le Pakai maicham khut tungdoh dingin Pakai mangin kakitep lhon e. Amen. Tun nakitepna lhon Pakai maicham chu vah in ga vetsah utin. Hiche hi natu khom lhon ding, insung khat Pakai maicham khat sem ding vetsahna, hiche candle hi nahal khom lhon ding. Nikho natu khom le, jit chen tu khom le. Ndop nai tu ka he. Ndop nai. Ndop sang tu ka he. Ma chu tung dan, tung dan ni tung ni. Asunga chu tung. U le nao, ibonchauvin tunin, gollhang Mangminthang le nungah Lamchoihoi, Pakai mina hinkhoa dinga akitep lhon toh kilhonin, tunin insung khat semdoh dingin Pakai min kitepna nei lhon tan. Tuna akitepna lhon hi ahet jing lhonna ding le ageldoh jing thei lhonna dinga hi, amanin hiche melchihna ding thilpeh kipehto ding anei lhon le, tuni hiche phat chu la nei ute. Microphone. Keima. Keima. Mangminthang. Mangminthang. Singsit in. Singsit in. Nangma. Nangma. Lamchoihoi. Lamchoihoi. Kipgen hi. Kipgen hi. Ahitia. Ahitia. Akholna bei a. Akholna bei a. Kalungset jing ding. Kalungset jing ding. Vetsahna in. Vetsahna in. Tunin. Tunin. Hiche amang bei. Hiche amang bei. Khutjen hi. Khutjen hi. Kahin buhpeh e. Kahin buhpeh e. Tuna. Tuna. Ikitepna lhon. Ikitepna lhon. Geldoh jingna. Geldoh jingna. Nachim jing ding. Nachim jing ding. Ahi. Ahi. Keima. Keima. Lamchoihoi. Lamchoihoi. Kipgen in. Kipgen in. Nangma. Nangma. Mangminthang. Mangminthang. Singsit hi. Singsit hi. Akholna bei a. Akholna bei a. Kalungset jing ding. Kalungset jing ding. Vetsahnan. Vetsahnan. Hiche. Hiche. Amang bei. Amang bei. Khutjen hi. Khutjen hi. Kahin buhpeh e. Kahin buhpeh e. Hiche nachin lai sunga hi. Hiche nachin lai sunga hi. Ikigel, ikitepna lhon. Ikitepna lhon. Nasuhmil lou ding ahi. Nasuhmil lou ding ahi. Kipa umin tun chate ni kitepna lhon, ahi tia suhmil lhon louna dia kitepna jong ingailha tauvin. Tun Christian insung khat sem dinga tuna ichate ni kitepna hi. Tunia eihon igop u ahipon, Pathen gopsa iphondoh u ahin. Hichun Bible a Matthew bung 19 chang 5 chang 6. Mihem in, hijeh chun min anu apa dalha a, aji abe ding, tengle amani chu mi ni hita, pum ni hitalou ding, pum khat hilhon ding ahitai. Hijeh chun mihem gop, Pathen gopsa chu mihem in sukha hih hen, ati e. Hichun Pathen gopsa ahin, hichun jana nei ding ahin, Hebrai bung 13 chang 4. Kichen hi mi jouse lah a ja um hen, ati jeh chun tunia hi, hiche kigopna le kichenna hi, amani sesen kijatona nei ding ahipon, aumkhom jousen ijapeh diu, tunia Pakai mina kitepna lhon, molso louna dinga ilah uva koi tabang ahilse ding le, atilse ding aum kha ahile, khonung tengle, mona jouse aman akipoh ding ahi. Hichun Pathen in damna, hinna, vangbohna, malsomna lhingset a apeh thei lhonna chunga jong, Pu Singsit pa, chule Pu Kipgen pa, chule Mangminthang in amin lo, Pu Lunkim pa, ham le vang chun achung hon a phattheina hung chun tin, Abraham Pathen vangboh chang lhon intin, Isaac Pathen vangboh chang lhon intin, Jacob Pathen vangboh chang lhon hen lang, chanu chapan sa lhon hen. Hichun tun taona. I Pathen thu Bible in, Bible panin kihahsel hih uvin ati ahin, hijeh chun tuna hi Bible hi kihahselna kimang lou ding, amani kikhuttuh a kihahsel lhon ding ahi. Hung kikhuttuh lhon hen lang, Pakai mina vangbohna thumpeh u hitin, lungset tah in mipi jouse ibonchauvin ding u hitin, keiman taona chomcha in mang kate. Einte neilou, hingjing vana um ka Pau theng chungnung Pathen. Nangman semtil in Eden a nu le pa kichenna nana phutdoh in. Hiche kichenna theng chu tunin ka chate ni chunga hi molso a um tah jeh in Pakai, na chate ho jousen nilungset ningailutna vang uvin nahenga kipa thu kasei uvin. Keiho hung kikhom jousen hiche ka chate ni u kitepna hi kahetpeh u toh kilhonin vang kaboh nom uvin, hinla vang boh thei kajao pouve. Lungset tah in amani hi akitepna lhon amolso thei lhonna dingin, kapu Abraham kitepna namolsopeh a, kapu Isaac kitepna namolsopeh a, kapu Jacob kitepna namolsopeh bangin tunin akitepna lhon hi molso theina dingin thohhatna, kilungsetna, kipumkhatna, chuteng le lhepna tamtah angsunga dinkhom theina nei lhon a, akah lah lhon a kingailutnan vai ahom a, chule nunglam a Pakai Pathen, amani jal a insung teni le phungsung teni jong kingailutna le kichamna, kihepina pun thei a, cha le nao ham le vang napeh lhon a, hiche leiset in chen khosa semna lhon le namaicham khat a dinkhom thei lhon na ding. Chuteng le, nangma nikho theng ni le nangma kom kahin jot khom theina diuva, amani hi nangin tunin, hiche kamounu jong nangman anaobu kot hon pen lang, vangbohna le malsomna lhingsel in, kaphung kachang sung uva phung gol sep dingin jong nangman phatthei boh in tin kataovin ahi. Ima jouse natu thu jo dinga, nachate hon tuna nakin theng kabolnauva hin nalungdei lou kasei khah u le neingaidam un lang, nalungdei a kaboldoh ho jouseu phatthei bohpeh uva kachate ni jong leiset hinkho a hin lhum thei lhon na dinga nangma vangbohna ngei a kataona Pakai Jesu huhhing kumin isanpeh uvin. Amen. Chin Church K Vengnom, Holy Marriage Certificate. Certified that Mr. Mangminthang, son of Lalkhoyang Singsit, and Miss Lamchoihoi, daughter of Jamkholen Kipgen, were united in holy matrimony according to the law of the church at the Christian Church K Vengnom, Imphal, Imphal East, on this 22nd day of April in the year of the Lord 2021, Anno Domini. Therefore, what God has joined together, let men not separate. Matthew 19:6. Hichun kipah tah in hiche certificate hi nangnin nahin kikoi masang lhonin, aheto ding hon lungset tah in hiche certificate hin pasalte langa konin apa ham, koi ham, numeite langa konin jong amopo thei khat in hiche chu hin bol leu chun kipah inte. Akichen lhon le akigop lhon, akitepna lhon kin chu ichai u toh kilhonin, hiche certificate hi amani khut a pehdohna nei inge kating, ahinkhoa hiche kichin lhon dingin amani khut a kahin pedoh tan ahi. Sangbong. Ama ibonchauvin ding uten amanin, hiche marriage cake, hiche wedding cake hin atkhom lhon intin, ahung kikhom jousen, kipapina neocha cha le nehkhom soh kei diu ahi. Khat le khat kinehsah to lhon. Kipa um e, tou taute mipi. Tun khanglai ten aphat u chun kilah u le phante. Sopite, tunia gollhang Mangminthang le nungah Lamchoihoi, amani hi Pathen mina tuna insung khat, ti khat pum khat a kihahsel hon ahitah jin, hinkhoa le kitepna nei hon tah jin, keima Pakai lhacha Reverend J Haokip in April tarik 22, kum 2021, Thursday, pung 12 le minute 10 don tah in, amani hi tuna panin nupa ahilhon tai tin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kaphongdoh tan ahi. Tun amani vang toukhom thei lhon tai, tou lhon tan. Mihem hina Pathen angsunga suhkhel, seikhel, Pathen deilouva ibolkha iseikhah uva ma le Pathen in eingaidam untin, Pathen in phasah ahile, chikin theng chunga akicheng teni le eiho jouse ibon uva ding phattheiboh peh untin, tun vaihompa ho le phat jouse petauvin ahi. Tun aba cheu tin, lemna thusei hi Pa Letmang Singsit, mi upa, ama phat kilo dingin kahin kouve. Amasapen in, tunia kachapa Mangminthang, chule kamou dinga le kacha dinga Choihoi, tuni kichenna kin a hung ho jouse, amasapen tah in, nei ngailutnau, nei lungsetnau, chule nei khotonau, chana hung kalsong ho jouse chunga ban jal in, chibai kahin bol uve, kangailut jal in. Welcome phung langa khu kabol nom u ahi. Tulai idan toh kitoh tapoi, eiti jeh uva chu. Abang le kahung din le uva, abang le kalut jiu ahi. Kangailut lounau ahipon, hiche phat, welcome phat um ji ahi. Seitho tau hite kakiti uva, kangailutnau. Insung mi ho jouse kakhel a tua chu chibai kahin bol ahi. Amasapen in tuni kin hi loupi tah le sang tah le nom tah a man dinga ana kigo ahi. Imasang uva hin tulai a kisei minthang second wave itiu toh, ipi hong soh dem lunggel aumin. Ani channa in sah lhang uva koupui mol thu, jat le nam boina hung um kha dem ti jong kagel kit uvin. Athumna pen in Panchayati Raj ati ho, Meitei ho jouse kithen ni ahi kit in. Tunia jong hi lamkah tuikah a kibang jong aumin. A in lam phathei lou, hilai jong phathei lou aumin. Hijongle, kipah laitah ahin, hicheng se ti hi. Insung ngailutna jal a, kachapa, kamou ding, kacha ding ngailutna jal a. Chule keiho, kanaote ni, Palal ahin, Nengboi ahin, nangailut le nalungset jal u, insung khoto jal a, nahung kalson jal uvin. Avel vel in kangailutnau, ka welcome nau kahin phon ahi. Kadih u adam in, iti ding ham, iti laitah un, tuhin bon ihung kikhom khom uvin, touna ho jong hung ding soh kei jeng tauvin. In lang jong kile thei lou, hilang jong hung kha thei lou ho tamtah um jongle, eiho chan kikhop khom thei uva. Hitabang kimtheng ho jong ichai thei tah jeh un, avel vel in kakipah nau, ka welcome nau kahin phong in. Hiche ho jouse lah a chun tuni kin nei theina dinga kamou ding le kacha dinga eiphalpeh uva, Kipgen veng langa um kamonu hin jui ho, hilanga tou ho loi se jong, nangho jouse chunga jong kangailut nau, ka welcome nau kahin phong ahi. Chule tunia akin hin chai ta jongle, kin thempu jong keiho dinga aphat ho ahin phal a. Chule kei Vengnom Christian Church ho jong lunggim tah a eiphuto uva, amun ajang ho, ahiloule tuni dan tah jong hung toukhom uva, kin lolhing tah a eihin bolpeh jal uvin, nangho jouse jong lemna kahin nei kit in ahi. Chule veng khat ichen tah ngal un, veng sung committee jong um kit uvin. Kei Vengnom veng sung committee ho jouse, houbung langa dingin, youth langa hihen lang, women langa hijongle, nangho jouse nahung lhahpeh uva, jet le vei a, kin khoh tahtah, boina tahtah um jongle, nahung lhahpeh uva, katu, kacha, kamou, tina nahung lhahpeh u hi aman tam mama jengin, tulai hin mun khat a che ding tile, in louva kahin sei ho lungdonna thum chu ahitan. Chubana jong dammo boise tile valena itoh diu hitabang chun tamtah nahin dalhah peh uva nahung u hi. Nei ngailu mong mong uve, kei insung u hi, nei lungset mong mong uve, ti chu kahin phondoh a, phat chomcha welcome speech a kalemnau kahin phondoh ahi. Seikhel, seival, seilhinglou tamtah um intin, nei ngaidam un lang, isei khah ho, ibol khah ho jouse, thangvahna vahchoina loupina Pakai ipeuvin, avelin kakipanau kahin phong kit e, hitan chu tante kakipah e. Tunia ama chu koi ham ti chu la, achang chale chun kahepon, hijongle hung gamkonte, mipin iga mu nom diu tahsan um tin, hung gamkonte, nupate ti ding tan tin. Khatvei hung sese, mipi lang ga ngan, ga ding ute, pame, khut ana beng ute. Insung mi lang ho jong. Hijo tin amaho insung mite phat tin le ama chu ama kahi ti chu hung kisei nom kisei tauvin tin. Tun insung mi lang sese khatvei ga dinpi kit ute. Ga dinpi kit vo. Pame. Hichu hin tin, aban masahna khat a ga ngai kit utin, Golhang Kelvin Haokip le nungah Nunnem Khongsai phat lopi hon la chun kipa min tin. Forever seems like a long time, but nothing seems like a long time when I'm with you. I feel like I'm walking on water since the day that I asked your father to let go of his daughter. So give me your blessing, sir. I give her all that I've got. I really know much love, but it sure feels like a lot. Let her take my heart, take my hand. Take my heart, take my hand. Take my heart, take my hand again and again. Right where we stand. So take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand again and again. Right where we stand. Take my heart and take my hand. I'll be your lover and I'll be your friend. Take my heart, take my hand again and again. Right where we stand. Too good to be true. I wanna spend my life with you. I wanna spend my life with you. Too good to be true. I wanna spend my life with you. I wanna spend my life with you. Kipa um e. Houlimna nache lhau tin, tuin insung mite phat napeu tin, insung mite kichai teng le pute phat hung in din, tun insung mite aban ban in houlim dingin phat kahin pen ahi. Masapen tah in, hatchungnung pen hingjing Pa Pathen kathangvah in ahi. Chuteng le, ani channa in, tuna kachate ni, Pathen mai le mihem mai le a, houdan thenga kikhom a, in puilut nauva, kachate ni chunga jong kipa thu kasei in ahi. Chuteng le, ken taopi seipong kati, tuna Pakai mintheng pana, Pakai a jana chang, Reverend Pu, hitobang kin loupi tah eibol lhah peh un, Pakai Jesu Christa min in Pa Pathen, ama chunga kathangvah in ahi. Chuteng le, kanaopa Lalin aumna aveng lang pa thu chu aman seitan tin. Tuna kachate ni kigopna chunga ihung kipapi uva, sah le lhanga u le nao ahung kikhom ho jouse chunga jong kakipanau insung mi thalheng in kaphong in ahi. Chuteng le, keiho insung thu neocha, hitobang kin loupi tah Pathen eipeh uleh, insung thu neocha gasei inge kati. Tuni hin kalunga kageldoh tamtah aumin ahi. Ajeh chu tuni thilsoh hi kanu le kapa dam ngeingei le kati le, alam ham jong kahe. Kanu le kapan adeitah atuptah, hitobanga houdan thenga atute achate kichen hi atup ham ahi. Munom le ham jongle amani um tapon. Ahivangin Pathen in lhagao eipeh, lhagao mit chun tuni kipana kin kanaote nia kipana hung kigo. Pathen lhacham thil loupi tahtah bol hi mulhong ten ti kakinem in ahi. Tunin keiho jong kahung opa deh jeng un, jingkah kanaopa Lal toh kaphone a ahile, alung nom mo thim a jong kakiche thei kahi deh jeng in, ipi hijongle, keiho hi insunga tunin mimol lheh jongle ka insung uva hi kei kalha a kum tamna um tapouve kati. Kapate la thigam soh kei tan. Chuteng le, hilai a um kanu le kapa jong um tapon. Kapate pasal li um tapon. Tuna hilai a kin neite hi, ka Chapate lah a neopen kapa Chungsei kilhah ahi. Kei chu kahile, pate lah a alenpen pa kilhah lah a ani chan. Ka u Khupsei chu aum tapon, ama noiya chu kei khen tuna hi, ama khel a kadin ahi ti kasei nom in ahi. Chuteng le, tuchung thilsoh hi akidang in, ilungthim a hin pohnatna lentah kinei in, ipi ham tile, Burma langa chu ka in u, kanu jong hing nalai hin, kanu te lah a khat adang aum tapon. Kanu hi genthei tah a, Burma government kichatna pot lele ahi. Phone kabol a, hung potdoh un. Moreh a chu nahung potdoh le ken Palal phone bol ing kati, napet pen potdoh un lang lang hin um nante kati le. Achate tute dalhah kanop tapon. Iba kilou hante kati jongle chu accident tan ati. Tuni amaho jong hi agenthei nau tah a agel ahile, insung hi kikim thei pon. Hijongle, u le nao, sa le langa jet le hia hung kikhom u le nao hon, hoitah a chulai khopi sunga, jat tin jat tang lah a, khopi sunga, hitobang kin loupi tah, Pakai mina khophan theina kibol hi loupi kasan ahi. Kei chu kahile Motbung a kon kahi. Ahe jong te helou jong um intin, la ka u te ho jong aum un, ka seiboi te ho jong, ama jong i upa ahe talou chu. Ama jong ahe kit kahi. Hiti chu ahin, ipi jongle kakipah lheh jenge. Keiho hi, phungse chu le kon tin, Chingsit chapate lah a, Thuhao insung kon kahiuvin, keiho hi. Chuteng le, ngaisena nasang ham lang kakipana jal in thahat a cheng kati. Tuni chan gei hin Pathen lungset in, tuna kalahnu, kachanu hi, anga channa hi ka insung uva tenga. Pute vangpha, pute jong Pathen phatthei boh intin, tuna kachanu hi, ka insunga cheng phungse jona kit gei nunga, anga chan ahi, Luka asei le kakipah lheh jenge, kipa jal a chomcha kasei in kasei kit nei ngaidam tauvin. Meitei pao a themkhat sei kating. Ahanbamaktada ngasi ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ, ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯄ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯛ ꯈꯔ ꯎꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯆꯦ ꯆꯤꯄꯩꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯣꯁ, ꯑꯩ ꯁꯥꯔ ꯁꯥꯡꯂꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯇꯥꯐ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯒꯨꯝꯅ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯄꯤꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯏꯆꯦꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯣꯁ, ꯑꯩ ꯁꯥꯔ ꯁꯥꯡꯂꯧ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯐꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯐꯕ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ, ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯑꯦ, ꯑꯩ ꯀꯧꯗꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ, ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅ ꯁꯤꯟꯖꯕꯅꯤ, ꯆꯥꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕꯁꯨ ꯁꯤꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯊꯩꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯥꯔꯁꯤꯡ, ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔ, ꯋꯥꯏ, क्यों हमको भूल गया, ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛꯔꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯅꯁꯨ ꯃꯥꯛꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ, ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯕ ꯑꯩ ꯆꯤꯊꯕ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯥꯁꯥ ꯇꯧꯖꯩ꯫ Akipa lheh jengin tuni kipa thusei tilou sei ding dang kahe mong mong pon. Ajon ka u ahung him a chun. Kamitlhi hung soh. Adeh chu, api le apu hin ve hen lang le. Hichu ka ve lang le, tabang chu ahi. Hijeh hin, hiti le, kakipa nu ahi. Kachapa neupa hin, chapang cha hin, he pa, he nu, ahin ti a. Houdan thenga ding nei ding ahi chu kalungdong e. Apa tin jong kajon. Tunin ka insung kagel a hin atamjo hi mitlhi put ahi. Hiche kachapa hin, kachanu choi kaman, kitho lhonin, kipana mitlhi ahin sosah lhonin, mipi hi a, houbung mipi hi a, in houkhom kave la hin, kachate ni chu, number one a kipa thu kasei ahi. Pathen in phatthei boh hen tin. Chule, tuni, pute ho toh, insung khat a um ding ahitai, ka insung u, ka u Seiban, themcha khat introduce kahin bol nom in. Ka lhating sena dipa hi, kachapa Hekai jong hung dingdoh in tin, Hekai. Hoiya mo, hoina ta. Nang kai la. Oh, ama chu na potdoh hen tin, kana sei hai hin. Ka lhating sena ding pa ahi in, ajo a, hung houlim pa, ama chunga, chapa lengpen ahi ka u, alengpen pa, apa chu um tapon. Hijongle achapa aum in. Henkai ahi in, Khatsuma khu, All India Tribal Student Union Education Secretary, tu chunga von bol uva chu jail a jan khat aum in lockup a, aboipi khe uvin. Ama jong hi, kin abo tam ahi in, minister ahilou le, koi koi toh gamla le a ta, kin khoma ahi in, ilah vang a nop ta, ahi thei lou mai thei te. Aban in tuni Mangminthang dingin, apu hin ahung pen lhah lhah hin. Ka u teni, ka u Janglet le, ka u teni, hung iga dinpi hon he o. Reverend Janglet, jinu ka u hin e, kipa um e. Ka u teni napi hin, ka pa hin. Na min na dei tah a kilo hon in, ati a, ka u hin. Khankhodola chu ahipoi. Kei min alo sang in ati in. Ama noi tah a Lammang hi, kei jong sopi khat seh seh kanei, ama chu Lammang ahi in. Gollhang lai eidalhah pah jeh chun. Insung khat hi kapan eina seh lheh peh in. Hijeh chun tuni Lammang amin lopa jong ahung in. Mangminthang hin lopa Lammang, Mangboi kanaopa. Khatvei hi dingdoh peh u ma. Kipa um e. Okay, okay. Hichu Mangminthang min lopa ahi e. Hichu aban teng le, nangni jong hoi, achoi in, achoi in, kihel ding a kaga sei e boi. Hichu hin tin khankho hoi, nasuhmil lou ding, napite dol, napate dol. Chu chu kaga sei hin tin, kakipah e. Chule tuni hin atahbeh in sei joulou kipa thu kasei in. Ka insung a hin tahbeh in tabang kipa um phalou ding tam, kati le tuni kidang tah a kachate ni tabang vaihom them tah a Pathen phattheiboh chom a, adeh a hiche khosunga, Kangpokpi langa jong independent kangai houbung hon kabol khel jouse eingaidam uva. Hoitah a, eilhah peh jeh uva, amaho chunga kipa thu kasei. Nupi ho ahin, nu ho ahin, lam nungah ho, aloi gol ho ahin. Adeh in hilai houbung a, tuni minister la eipanpi tau hi. Tahsa dol a tung kave, hijongle tuni minister portfolio sa la a. Hoitah a, lou kin loupi tah a eipolhah peh kave pa, pastor pa. Chule, adeh a jut hon, akin kigon a pat a, jingkah nilhah eiboipi uva, tuni jong ulsa nunga eina tohpi ho. Kei u dinga kipa thu sei kim tilou ahi ti chu kaga seidoh ahi tin. Chule, maban hinkho a jong, nangho beiya in tuni hin atahbeh in. Igop pau, naloi nagol pau nalah uva ha jong hiponte, nalunglhai nauva, imacha tongdoh jong ahipoi, hijongle. Nalimbolna ho, nalimsepna ho, kangaito le jut ho chunga kipa la nasahpi in. Hitin nalhat khompi ding ahi. Ama themmo jong tuni hin amasa hinkho chunga, ahiloule nalah uva alhat lou jong Pakai min in ngaidam ding hung tauve. Hijeh hin lungset tah in, maban hinkho a kilungsetna khao chun eijop chun uhen lang. Kei insung jong tu maban a Pathen vangboh kachan nau ahi a, nui hinkho athah beh a kakilang kitna dingin mipiten taona eimanpeh tauvin ti achaina kasei tante, kakipah. Thilpeh neocha aloinu toh kahin bol nom in. Amasapen in, tuni minister a eipanpi pau, pastor pa, ima hijongle, chate nitin chunga akitin dingin, jinga thi ding cha hijongle, thilpeh neo khat kanei ho nom hon in, anu hungin tin lang hin choi in tin. Envelope neo khat toh. Sangkhol khat ahung gon le kilom in. Chate ni. Abanin nute ho, women, kiloikhom a nute ho, hung dindoh kit in kipa um inte. Abanin houbung ho, apen pen la thei khat hung sanpeh ding. Neocha, ngailut thilpeh ahi mai bou ve. Abanin nungah gollhang ho, lamkai ho khat pen pen hin kipa um inte. Abanin special a, i secretary pu hi ding hi kon neo khat kaseipeh nom in. Tuchung abul a pat a driver la kong ahin ma hi. Houbung secretary jong driver la kong ahin. Kabe pan iti hi ham driver la chu tunga pan man ji hin. Ima jouse ama abul a pat la lam toh ma ni hin. Insung be pa jong lou, tucha jong lou, vang a chu. Achaina gei sai ti ni a, ngailutna vetsahna chu kahin seipeh e. Tun chate lasa ho, aban ban a. Nempha, chanu Nempha hung lang bou. Tam hi jong le nanu a kon ni. Nacha don ding hung kisan no. Aban in chapa Kelvin, aloinu hung hano bou. Phat chan phat chan te kipah. Insung mi phat le hin hung dingin kati. Apute langa jong kigin thei, ahivanga chu ga kihi jou jep lou. Insung lang joh a hi din dinga toh kagel a, kahung din ahi. Tuni kin thempu a eipanpi pau Pakai lhachapu chunga kipa thu kahin seiyin. Chule Mangminthang le Lamchoihoi, amani in Pathen ahet lhon a, houdan thenga kichen ding atup lhon a, taona naman lhon a, houdan thenga kichenna kin ahung umdoh thei jeh in amani chunga kipa thu kahin seiyin ahi. Kahin seinom pen khat ahi. Kapa Chungsei le kanu damlai lhon in, insung hi kanu le kapa uva kona hin ngailutna len beihel in eina ngailu uvin, phat jouse hin eina vil un, adeh deh in kapa u hin, ahile, Nengboi in nao ahin nei ding ahin, kaloinu toh a u hin nao adoh lhon le, keini Pa Chungsei toh kapa toh hin, keini hi katou lhon leitol a kihoulim lhon le, ama jong lunggel um ahi ding ahi. Nao hung pen tin, nao apeng tei ahin ti le, numei ham pasal ham, pasal ahi ti chun, akipah behseh jeng a akichom in, Pathen athangvah in. Insung a hin kalut un Pathen thangvahna taona chu kamang un ahile, aman asei chu namin nakilosah ding ahi. Kathuphat vang chun kagel poh ahitai ati. Ahile hepa hiti hin bol hite. Min lo ding thotho chu ahile, kakipah e, ahinla, insung a hin palal apenpi, pasal Lammang ana um ahin, agollhang hoilai tah in ahung thi in, eidalhah uvin ahile. Palal hi achang ahitan, thanga thing hui anun tou jongle, anun suh jongle, aphei a anun jongle, achang seh seh a thoh ding ahi jeh hin. Kei nao aneopen Lammang, ama min hi losah u hitin, chutile insunga chu eidalha pau jong ahing nalai intin, hin tita chu kasei le, chuchu nagel jongle apha e atin, hia chu kanao, ajo in Palal in ahin dindoh sah tan, Lammang min hi kalah uva, Lammang Mang Minthang kasah uva ahi. Hichu khat hin tin ahile. Jan hi dungcha chun, anao Palal le Nengboi hin, ahi e, Mang Minthang hin, ji anei ding ahitan, hopdan thenga ji anei ding ahitah jeh in, Pathen henga vangthompina khat hi neipeh leu chun kate e atin, nao kahung pui diu ahi atin. Ahile, in a ahin pui uvin, apute ti dia hitan, min lahna kihi jeh chun. Oi. Pathen henga vangthompina, maicham sempina ho jong chu kanei uvin. Adeh deh hin tuni hin, hichan geiya insung ngailutna le insung hin kehlen ahi, koidang ahipon. Kanu le kapau um talou, amani a kona, hichan a insung ngailutna ho kehlet a hung um a Pathen insunga jal a kingailu a kilungsetna hin komang thei a kium hi. Nu le pa in vision sangtah ana vet uva, ngailutna jal a hitia min ana eina peh u hi. Amani chunga kipa thu kaseiyin, chule tuni hin amani jong alhalhon dam intin, kaloinu hi ahile, kanu le kapa dinga chu acha ahi, phunggol dol a chu isei ahile. Achanu toh kichen kihi jeh chun chapa a kium a, tah chu ngailutna neitah a hung kivop a ahi, ahin. Hiche ngailutna kaseipa khel a, ngailutna nu le pa hin eina peh uva, min kilosah dinga hin sei u kagel le, kidang jong kasa in vangpha jong kisa in. Hia chu ngailutna chungchon a chu, kanaote ni hi kapeh ahi in. Tuni hin, amin loi e chun api le pu tin katin. Langkhat a chu sei le, amin mangmo, alim mangmo dinga chu, apaneo min toh hung kiloi a chu kilosah ahi in. Khankho a. Hichun, pa iti jong la ti thei, ahilou api, apu iti jong la ti thei ahin, api le apu toh, jou teng le, kaloinu hung doh uvin tin katam seilou ding ahi. Tuni a kichenna lhon houdan thenga hiche dinga hi vang nakithumpi a, taona nakimanpi a, maicham nakisempi hin tuni a lolhing tah a mit tah a mu ahitah jeh hin, kipa thilpeh in, pon gasilpeh uving katin, jou teng le, aloinu jong hi minu phatah ahung hi a, Christian insung phatah hin semdoh ahi lhon na dingin, eipa uva disel atai ga ageh ding ahi in, iti ti kisem uva hitam, ipi jong hi kigeh thei le jong akilom hi. Hilang chu ga tham ding le thum le li hung ngai kit ding ahi. Api le apu toh. Ani in, hin bolpeh ding tin, hichan chu keiho phat in tan ti, kakipah e, Pathen in phatthei boh tan. Papan ana chal tautin, lasahna khat gasol kit utin, lasahna Gollhang Kelvin na konin la khat gangailha kit utin, abana tengle kigot theina diuvin, houlimna hung hi ding tan, houbung phat, nute, khanglaite, vengnom, haosa, aban bana houlim dingin ana kigo leu chun kipa minte, tun Gollhang Kelvin lasa dingin ikou uve. Insung mi cheng le, na houbung mi, na gol le pai cheng in, hiche nasana khang ban jin in kahin lhau ve, kahin kipapi uve. Phattheina chikim in kumkho sot in hin lhangpi jing a, hiche hi ka taona ahi. Chungnungpa sanggop ni loupi hi, Christian insung punpena hihen lang, vangbohna le phattheina jousen najui jing lhon hen, vangam nangten insung lou, hin semdoh ten lhon lou. Kalbi khat gakai a, malam kalson ding nahi lhon tai. Nasam lam hinkho a, chungpa thinlung lheina lampia hin jui jing lhon lou. Pathen janggop sa chu leiset miten chu khen hitahen, meilutna among bei hihen. Chungnungpa sanggop ni loupi hi, Christian insung punpena hihen lang, vangbohna le phattheina jousen najui jing lhon hen, vangam nangten insung lou, hin semdoh ten lhon lou. Mi jouse la kichen nahi, jabol in um jing hen lang, lhunlai mang cheng hin manpeh nau. Chule jong hi tei ding hi, Chungpa thonpina chang jing lhon lou. Houlimna houbung ho phat hung tin, aban bana aphat chu nan kilah diu tan tin, houbung ho phat, ban teng le nute, khanglaite, teng le veng authority ho. Tun houbung ho phat ipe uve. ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧꯅꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯨꯁꯤꯡ, ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ, ꯀꯩꯅꯣ, ꯄꯥꯂꯥꯜꯒꯤ invitees ꯃꯌꯥꯝ, ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯃꯤꯡꯗ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯁꯂꯥꯝ ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯍꯜꯂꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯃꯧ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ excited ꯑꯣꯏꯕ, ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅ ꯑꯩꯅ ꯎꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯑꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ꯫ Christian Church ꯀꯦꯔꯦꯡꯅꯁꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ, ꯀꯩꯅꯣ, Holy Matrimony ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯕꯨ, ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯕꯨ ꯊꯧꯒꯠꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ policy ꯑꯃ ꯈꯔ ꯊꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯃꯤꯟꯊꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯖꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯂꯦꯞꯈꯠꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯁꯨ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯕꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ nationꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯑꯐꯕ family ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯐꯪꯖꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ blessingꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯖꯒꯦ꯫ Thank you. Kipa um lheh jengin tuni hin nikho ho hi phamo khat ham tin lunggel tamtah kinei jongle success ahitan. Chuho jouse hi Pathen koma itaona Pathen eisanpeh u ahi jeh in ken jong Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi. Tuni hin Mangminthang hi ken lunggel a hin chapang jep ham kati vangin ama hi ahung paodoh a, ahiloule thu ho hi ahin sei ding ahile mature lheh jin ahi. Achapang e kitina pa hi amang jin. Thu ho ahin sei a, he nu, hin tia hoiya nache ham ahiloule ipi ham ati jongle na, lunglhai lhai in ti khat ahin Pathen in aphattheiboh in ahin tin tuni hin koi behseh u hiding ham tia loinu jong hin kagel, ana kigel ahin. Ahichula achaina keh in ama hi U Hingboi, langa Oipi Hingboi, KBC a Women Society Secretary kum sottah ana toh a, chuti hilouva jong MBC a jenga jong, hitia chu nupi lamkai Women Secretary a ana pang ahin, ama ahin simdohna, ama sopi, ama sopi cha, ama tunia cholhoi ding ha, ani hei kit in. Kigamlat tah ham tah kigel gel na. Atile hung kisuhto phat le kinai ji dan kaseidoh nom thu ahi nahi. Hijeh chun tuni in cholhoi jong hi, laiya nanute ho, hilai venga nanute ho kiloikhomna a jong hi pon tho tah ana pan ni kineppi um tah nahi ding katahsan in ajeh chu nani in nahin kou kha ahi jeh chun. Nani hin KBC pumpi keu hilouva, MBC geiya jong nute hi tahsa lam lhagao lam khantouna dinga eina mapui u ahi kum sot tah hijeh chun, nani in nahin simdoh ahi jeh in kineppi na um lheh jengin nachunga jong kipa thu kahin sei ahi. Tuni hin Mangminthang, hitabanga Pathen thaonu khat, Pathen thaonu khat, kichenna kin a kilhandohsah dinga tohgon nanei ho, veng noma um nanute ho jouse jong kakipapi uvin. Hijeh chun thomcha hijongle kakipapi nau vetsahna kahin pe ding ahin tin, anute ho jouse chu i umna mun cheh uva ahung ding utin, ahung ding u hin, keihin sei jongle amaho jousen jong nakipapi uve tia nana lah hon ding ahin tin, nute ho jouse hung ding uvin lang keiman dangka thomcha hijongle kahin pe ding ahi. Anute ho veng noma um anute ho jouse i umna mun cheh uva hung ding ute. Khanglai ten phat kilah untin, ban teng le haosa hon phat kilah pai kit le kipan unti. Christian Church K Vengnom, khanglai tia konin jong, tuni Golhang Mangminthang, kasei khel e. Kagolpau, golhang ahi tapon na. Kagolpau Mangminthang Chingsit, tuni kipana nikho hin. Nunga golhang hon jong kakipapi uvin, hijeh chun thilpeh neocha khat toh, memento hi kape nom uvin. Chuteng le, kasei nom u khat chu, Chochoi koma kasei nom u khat chu, Mangminthang hi keiho veng sunga dinga amelhoi pen ahi in. Chuteng le afel pen jong ahi in. Chujeh a chu gou manlu tah khat nang khut a kapeh doh u ahi, ti chu kasei nom u ahi. Tun memento kapeh doh masa uvin, thucheng ho in simdoh inge khat ve. This is to congratulate our brother and friend, Mr. Mangminthang Singsit, for joining into a marital bond with Miss Lamchoihoi Kipgen. As you enter into this sacred covenant, may the both of you reflect the glory of love between Christ and His bride. We at CCK celebrate with you on this great occasion and wish you our best along with our prayers. God be with you, Mangmin. Keiho phat chu chan chu hitante, kakipah e. Kipa um lheh jengin, hitabang khosung veng sunga chate ho, nu thu pa thu ngaiya, Christian chonna dola dan theng kichen kiti hi anjom a, tunia Mangminthang hi anga chan tabang hitan tin, numei langa dan thenga kicheng dia hadoh hi nga lang tabang hitan. Hiche lai veng kisemna hi kum 2000, 2000 a patna hung kisem pan ahin, 2000 a patna tuni chan gei kum 20, 21 tabang hung hitan. Hiche sunga hin numei nga, pasal nga tabang hin, hou dan thenga kichenna hi ahin muta ding ahile, kipa um lheh jengin, veng thah ding beh ahivang chun, akum hi ga bang le kum 20 tabang ache tan. Hiche sung veng hi, mi tampin ihet thei lou mai thei u khat ahin, hiche lai veng hi, phung le chang a jong kikhen lou, koi chu, koi ham ti jong um lou, houbung jong kikhen lou, houbung mun tina kona hung khom, koi chu koi ham kihe lou, houbung tamtah um. Atil le, hiche lai veng hi haosang tamtah cheng. Miching mithem, mihao, mivai dimset kahi. Mivaicha sanga hi mihao katam jo ahi. Hiche a government a kona facility jong kamu jou pouvin. Thil khat pe ding iti teng uva le, ahung a hijongle, mivaicha genthei ho pe ding akiti teng a le, avaicha genthei ahung kiti a kihol teng le khatcha kimu ji pon. Suhna ding jong kihe ding pon, ahinla chong chu Pathen vangboh lentah ichan nau khat ahi. Kum 2000 a patna tuni chan kum 20 sung ahin, kipa umtah chun, nungah nga le gollhang nga hi, hou dan thenga kichenna amu uvin. Tuni hi sopiu Mangminthang hi anga channa ahitai ti hi kaga phongdoh nom in. Hijeh a Reverend R. Peter Chiru in asei bang chun, kei jong sei ding tah kakikhen ahin, aman ahin kisei doh tan. Jineina hijat a um in, Mangminthang in ajinu lunglhaisel a kipah tah a, nuisat vang a lamton a kimu lou ahi adang a. Hiche sei ding a chu kilom tah, kanga lang thil tahsa chu, Mabui pan in asei tan. Chong kakipapi lheh jengin, tuna hung kalsong a, anumeinu te lang ahin, apasal te lang ahin, jet le vei a kona hung ahin. Bonchauvin, hiche lai veng nom, Village Authority mina hung ding kahin, Village Authority Chairman hina chun nabonchauvin Pakai min in kahin lem u ahi. Tile keiho hin, koi hijongle ajinei aum a hile, kipana vetsahna chu thil neocha cha kapeh jeng ahi. Nute hon jong, tile houbung in jong ahin bol tan. Hijeng jongle hiche hi keihon kagel u hi, kagon pau hi adang in abol doh hih laijin. Keiho hin kagel uvin thingkong lentah khat hi choh ding. Mi akichenna hiche hi pe ding, tile khonunga cha le nao nei tile, naovon sopna anei diu, naosilna anei diu tin thingkong khat kahin gong uvin. Hiche chu, Vice Chairman pa chu aum le, hin choi in tin chilang ahin. Khut thalheng chun keini hung pe lhon tang kate. Ani channan, kahung din a, kahung din ngal hile, kei le ka insung miten le, kipanan thil neocha khat kaga pe nom uvin, kape diu hi reception a pe thei hin kadin doh ngal ding jeh a, chulai hi kaga pe nom khat chu ahi. Hiche hi nupa kicheng thah bit bit ahi ham jeh a chu. Kagel in ahile ipi ham pe ding ti chu kei hin pe ding kagel le, kagel mo in ahinla, kagel doh pen khat chu, Pathen lekhabu theng khat le, Pathen vahchoina labu khat hi kipen tin insung khat a ve jing hon henlang le chu kipana pen hinte ti chu kagel in, hiche kei le ka insung mite thalheng in kahin pedoh nom in ahi. Kipa umin, houbung langa kona henlang, tengle house langa kona hijongle houlimna henlang, kipa thilpehna hijongle, hichan chu ana hisah utin. Aban hile lasahna khat hidin, phat program kigon u hi achaina lang hung hitan, hichun koi tabang phat mang nom ti chu vahchoi lasa nom henlang, thusei nom um jongle, ikijahto thei u ahi. Tun la khat nasol utin, lasahna nungah nunnem Khongsai a konin la khat nangai utin, chukichai chai tengle hin kipa thuseina hung hile hin phat chai lang hiding tan, hia chun houlim nom um a le, ina houlim thei u ahi ti hi phat kot neo khat kahin hon ahi. Tun nungah nunnem Khongsai lasa dingin ikou uve. From this moment, life has begun. From this moment, you are the one right beside me. Is where I belong. From this Houlim nom aum a le phat chomkhat sa hong ute. Houlim nom chet ahi jeng in a. Phalam lou hel in houlim jeng ute, phat jong aum lai nai. Pam he jeng in. Pathen in phat pha eipeh in. Tuni nikho a jong hi, hiche lai ka sopipa chunga hi kahung hat thei lou ding tam tia kagel lai tah in Pathen in eihin mapui in lamkah tuikah a hung mo na thei ding thil tamtah aum in ahivangin, Pathen in lampi eigonpeh un, hiche lai mun kahung lhung thei in, hiche ho jeh in phat pha eipeh le nikho pha eipeh a hatchungnung Pathen kathangvah in ahi. Keima hi kahi a ahile, thu chu sei teng le, eima hi kiphut angai in, keima hi kahi a ahile, Mangminthang, apu alenpen pa chanu kahin, Kaitheiman a ka um ahin. Tuni nikho a, hiche lai phat masanga card kamu a pat na chun kalungthim a hin kagel in, hitabang isopi khat in, hitabang dan thenga kichenna kin loupi tah abol hi, eisumo a umlouna dinga Pathen henga kataona jong ahin, ahivangin tuni nikho jong hin, vannoi leiset a hi, nitin le phat tin a hi, kipana alhom jo ahin, gentheina kana le lisona hi atam jo ahi jengin, hijeh a chun, tuni nikho jong kakhosung uva jong mitsinna aum in ahivanga, hiche laiya kasopipa kin loupi tah a abolna ho ahi, keiman jong, iti ahi kahung thei ahin, hitiang la kaloipa jong ahungin, hitabang phat hoitah eipeh uva, avel in Pathen kathangvah in ahi. Mangminthang in, chapang ahin, he jong ahe pon tin, napu alenpen pa ijo a, ta napa len, anao hi kahi. Kangaito ahile, tuni nikho chun, lunghel jong aumin, kipa jong aumin, kipa ni ahin, ahivangin kanu kapa te ho kageldoh in, achesa te ho aum talou, sopi u le nao te ho, masapen tah in jana kahin peh ahi. Thil ingaito ahile, kipa ni ahivangin, thil ijakai iga ngaito ji ahile, phat chesa ho igel ji le, mitlhi sona kipana jal ahin, mitlhi sona jong ahung jin, chu jouse hi ahung kikhom mipite hon, chu jouse hi neina ngaidam diu ahi. Kanu le kapa, keinu le keipa chu alenpen ahin, amaho jong aum tapon, koute hon ahin sei tauvin. Cha kanu le kapa, Mangminthang pi le pu hi aneopen ahi lhonin, Moreh lang acheng uvin, chuteng Motbung a jong acheng un, kapa te ho jong khatcha ahing tapouvin, kanu te ho jong khatcha ahing tape, khat Moreh langa ijo a ahin sei chu ahung hi in, amaho jong phat phatlou jeh in hung thei louvin aum uvin. Chuteng le gasei kit leng program a chun anite hon, anite bei tabang in kaum jeng uvin, program nasem uva jong chu anite ho phat jong nape pouvin, henlang jongle anite chu kaum uvin, Mangminthang mite hi kadam uve, kaum nauve ti chu keiman kahin kiphon lou va ahile, mi gel dinga chu anite ho jong chu umlou ham kati maithei ahi. Hijeh a chu kahung kiphon ahi. Tukal teng le program sem teng le kipa ni henlang ipi hijongle mite ho hi sumil lou ding ti hi kahin sei kit nom ahi. Ka u te ho jong ahung soh kei uvin, Saikul langa ho jong. Ahinla gari phat phatlou jeh in amaho jong ahung thei tapouvin. Hijeh a chu anite ho chulai a um ho lah a hi keima hi alenpen kahi jeh ahi, keima hi kahung dingdoh ahi. Mangminthang te golcha hitabang, tu masanga jong chun, napa lenpen pa, hamasa langa chun, aneopen pan, dan thenga kichenna anei jin, tun hiche laiya, napu aneopen pa chu nangman, dan thenga, Pathen hou dan thenga kichenna nanei hon hi. Kakipah behseh jengin, Pathen in phatthei in naboh hon henlang, Tunia nakitepna hon hi sumil louvin. Tunia nakitepna hon hi nahinkho hung kei honin, chingching jeng honin lang, Pathen in phat eipeh na sung uva hin, Pathen loupina hi phongdoh jing hon tan tia, keima nahi kahina jal a chu, houlim thei hih jongleng, kakipana jal a cheng khat cheng ni kahin sei hin, keiman imacha kei jong kanei poi, nangni, ti khat kum khat nahi hon banga chu keiman jong, pon khat gasilpeh hon ing katin keima phatna chu hichan tante. Phat masapen in, tuni nikho a hitabanga ihin puikhom thei uva, nikho le phat eipeh uva Pathen kathangvah in ahi. Ajeh chu pute phatna chu, eiho hi chonna khanna neite, pute phatna jong hi ading dinga lomtah ho, ding dinga chu kagel dia chu kakiphat lama, kadin lou ahi. Ahin, tuni nikho a keia dinga kamun sesel, Mangminthang in, hitabang, kin lentah, ahilouleh kipana lentah insunga dinga ahin boldohna pute kamcheng khat jaolou ding, gap um ding pa chu kagel a nom kasah lou jeh a chu, kahung dindoh ahi bouve. Kapu kapa hinpuiya chungmang Pathen chun katuteni Mangminthang le Ramchoihoi jong ahinkho lhung keijin hinpui intin, chuteng le angaichat hon cheng phatthei hin boh hen ti chu pute hina bola kaga sei ahi e, kakipah e, keima phat cheng katan. Tuni, Pathen lungset jal a, kaloipa Mangku, hichea marriage ahin bol thei keiho nung, aloite ho, kahin kipapi jal uvin, pon khat kahin silpeh nom uvin, kaloipa hung dingdoh hen lang, keiho lah a hi, Mangku hi, ama, amasapen, holy marriage ahin bolna hi, ama hi amasapen hijin, keihon kakipapi uve. Ahoulim nom adang um talou a le, aban na che tau hitin, kipa thuseina, Pa Soigin Singson hung hi ding ahin tin. Chuin program chu akisem a chun, mipi tamtah in alhinglel namu diu tahsan umin, akihap lou ja, ani nun asei bang a chun. Nite phat jong kikoi poi, tiu chu. Nang khan a igel a chun nite jong chu lhasetna thei ahin, ahinla. Phat le nikho hi kivet le, agom kom nga chu iti le, program hi achom thei tina isem thei dem tia chu. Important poi tina ahipoi, akikah doh. Akihap lou chu. Teng le hin. Adeh deh a hi program a chun veleu chun mou lang phat namu lou diu katahsan e. Mou lang pa phat hi, ama hi langkhat a sei dinga, akum lhang chapang jep hin tin, mi lah a houlim chu themkhat tingap chu jep lou hin tin, ti chu ana hetthem diu hin tin, ama hin asei jou kei in kei koma. Khanglai te chung hen lang, houbung ho chung hen lang, kanu kapa hung kikhom jouse chunga kakipah nai e ti chu eina seipin ati ahi. Hichu Mangmin thusei hitan in lapi diu ahi o. Hichu hung hin tin. Tuhin phat chaina lang hitan, kipa thuseina hi Pa Soigin Singson hintin ban teng, chi kichai teng le lasahna khat ana ngai, ngaito tin nungah Nempha Dimngel ana kigo ding kahin temin tun, Pa Soigin Singson phat ana kilo ding kahin kou e. Phat pha eipeu i Pau Pathen thangvah in um hen lang. Amasan i sopi u hi atou sousou nalai uvin, amaho pao chang khat chang ni gasei kit ding ahi. Ngasi program mapung pha nana ngai, Levi Ratpa i chin i nao mayam, noi mayam lahpiyun gel khoi program se success oiroidabonina, noi lahpiba mayam wana pung 2, pung 1 phamliba se yam harao hai, yam nungai haina imunggi tarafdagi phongdojari. Auda se imungna chak sillai, se program hek loiraga chak, sumda chak sillakpanina, chadabina amasu, kanamata chapiganu. Haorisu haodesu khara khara paiminnase, chaminnase haina request toujari. Chan chun yen lang, het le hin tin, het lou le kamai tin. Aseipa jong themlou, ngaiho jong themlou mai in tin. Ibai lou diu ham. I program kichai thei phot le phai e. Kipa um kasa in tuni ahung ho hi adih in kaga ve nai le, pu teu ti mai tau ti, mounu te insung mi ho, kei in khatcha ahung thei da di ve o ti hi kagel ahi. Jani a kache chun kamoh lhun thei pon in na, gari keng kiselou, lampi jong selou, kilhung thei lou chu boi um dan dan chu. Insunga kihahsat lulu nai khut kijel jel a, ti tu khut kum khat lui ta kajel ngam pouve. Tobang chu hi jia ahung, amel mu thei a um pai amau chunga masan kipa thu iga sei uvin. Chule tunia hitobang ka insung uva kipana nikho a hi, ipi hijat hung hi leu chun, kachangseh uva chu ipi kabol uva, kiveto ing katin. Ka room chen uva kilut leu chu chai jeng ding ahi na. Mi jouse naho jouse jal a ilou hi um ahin. Adeh in Kangpokpi lang ho jong chu, Kangpokpi district chilang, Dimapur line a hung ho, chule Saikul langa kona hung lhung thei ho chu, KSA hon asei le thi le nanga hung lhung ti ho chu ahin. SO President Pu Loi, amaho loi chu a smart jep un, Meitei hon tichat um tah hisa a in lhau jong mai in tin. Smart be lou ho khat le ni hung lhung in. Chuho chu genthei tah a hung lhung hi ti hi. Chuho chunga jong kipa thu kaga sei in. Hichan a kingailutna jal a hibang ban min lampi jouse akha tan loi loi lai a, het tete a hung ho jouse chunga hin Pathen min in insung thalheng in kipa thu kahin sei e. Chukit le, mou chungchang chu abon in sei leng sao behseh ding hin, bu le me jong hung lhung a, anam jong hung lhung vah ding tan. Sa nam, masala nam ho, thao nam ho, nam nunga ei lai a ga pao pao jong hi koiman eingaipi dih lou ahi. Hichun, mou chungchang a, chi mou lopna hichan hung lhung theina dinga hi, gache a, thakhat a kigen veng a gache a, inpi u tia hupi jeng thei vang hilou ahi na. I hesoh kei u hi ho chu, cha i om u toh, i toh, ima jouse a kisa le la boi ho jouse chunga jong, ani chang cheh in, seijou hi jong leng kipa thu kahin sei in. Chuteng chule, adeh in vengsung ho chunga kipa thu sei kit u ahi. Hapan in eipanpi uvin, kitup tah in ima jouse, kitup tah in, afel lou umlou eibolpi uvin, khanglai ho ahin, chule, nute ho ahin, neo thim ham kati le, keiho kaga ti ji ahile, lai ho in aja da thim in. New Lamlen ho chu afel jo dan a kisei got le, amaho afel jo dan in kisei uvin. Afel jo jong ahi thim tauve. Tuhin, kitup cheh in abolna lam jouse uva kitup tah in veton thei tah in kahe in, amaho chunga kipa thu kahin sei in. Chule, pastor hihen lang officer ho, tin le CSO lamkai, tulai koimacha, pensioner ho hijongle aboi lou um talou ahin, insung hihen lang loi le pai hijongle. Iboinau itoh diu kin, poimo tah hin dan a, hiche laiya, program lolhinna dinga hung ho jouse chunga, kipa thu kaga sei kit in. Chule ajou a isei bang chun, Meitei pao a themlou tah a isei chun amahon ahet nadiuvin, ajou ahetlou leu pui diu jeng intin. Hiche lai houin compound a hin neh le chah akisem in, sa ne thei hon sa nen tin, nga ne thei hon nga nen tin, ani nea ne thei hon ani nea hon neh thei e. Hichun kiphalam lou helin, khatcha ankam bah louvin eikilepi un. Hichan geiya nei ngailut tauva, chol tol tah in topi ngal u hi ngai le, achaina geiyin, ankong umna chaina geiyin eihung umpi uvin lang, tuin tu hijongle, nekhom utin, chakhom utin, tia, insung thadenga tepna toh kahin nei ahin. Sei kha lou, mention kha lou jong um thei tin hijongle, abona kasei kin tobang gel ding uvin, kipa behseh in, nisa hibang sat lai tobanga, tona nem dep dop jong hilou a, nilhum keiya, kimai le tu phat chana, hung tou hih leu chun program lolhing lou ding ahi. Nahung tou jeh uvin, nahung kithopi jeh uvin, avel avel in kipa thu kasei in, conduct ahin, minister ahin, program a min chung ho jouse, vat louva, kitup chana iman chaina chung uva, nabon uva chunga, achaina kipa thu kahin sei e, kakipah e. Tun Nempha Dimngel, nungah Nempha Dimngel in, la khat in sahpeh untin, aman asah achai teng le Golhang Kelvin Haokip la khat prayer bol dingin ana kiu kit a chun kipa um inte. phat ngah jeh uva chang khat toh kasei be nom in, hung kikhom ngailut umtah le ja umtah mipi ho chule mou lang le mounu lang te ho kom tin, an le tui suhtoh kah phat chomcha iga toukhom kah uvin chang khat chang ni kasei nom umin, nahe pouve kati poi, ahe tam uvin, ajui ding bou va khat aumin, hiche hi phaisah uva le, kei mihil jong kahi poi, itile phadem ti kagel khat kasei nom in. Tuchung chate ni Mangminthang le Lamchoihoi chungchang hung kichen kon hon, akichenna ding hon lampi hung kigon dan thu chang khat toh kaga sei nom in. Ningkum November tarik 1 ni chun amasapen tah ju um aga kidoh tungin, cha kilom in ahile, vangset umtah in December tarik 30 nin api inu Hanleng in athisan in ahile, thilong banlong in akhan phat chun, test hon kithah pat, pakeng lam atiuvin, kithah patna hung va, vai ahung lhungin, hung kithah pat kit uvin ahile, ani veina pa chun tunin laiya kin nei, kin lan pang jongle, insung bepa hina chun, tichun kana vaikon jiuvin. Ani vei channa pa chun, insung vangset operation case jeh in kana jui thei tapon. Athum veina, li veina, thil jouse hung lolhing tan, kichenna ding ahin asuboi ding khat ahung umin. Hiche kan gel a kan seidoh lo nomna pen tah chu thil pakhat sona ding ahin, adaltan ding le asuboi ding hi lampia gonsan, amakhal ding aum jinge ti hi Christian hinkhoa jong, tahsa hinkhoa jong, thil dih thil pha khat akitup a kibol teng le hin asuboi ding, asumo dingin lamdung tina in availhun e ti hi aumin. Ahivangin Bible a numeinun achanu damsah dinga Pakai atep chun aman achom langa peltei ding agot vangin amanun ajona chan gei chun dokhang noiya an mal lhathang ho uichan aneh thei thu a chun aleh in ahile, angaichat chu amu thotho tan. Hitobang chun keiho jong hin tuchung hiche mou kalahna diu ahin, jan hi mou lah chi chu nisa noiya khoisat, khoipi bel khat gatum toh kibang chat ahi. Thil bai behseh ahipon, Pathen mapui jal ahi ti chu avel a iseidoh nauvin tin. Abana kan seibe nom chu ahile, tulai in mou lahna in tuchung ahin keihon u le nao mipin pa nasah uva le khonung tenga jom dinga pa nasah u le, tuchung in keihon ipu ipa custom culture ajaolou, alang alang mou lang le mounu lang pon kipeh to kiti ho hi, i custom i culture uva jaolou ahin kabol pouvin ahi. Ahi chu eiho semthu a pohgih kipe to ahiuvin, nidang phat dang jongle ahithei le abai bai a gom gom hi, ijat le nam uvaicha genthei na bol jou ding thil hi bol le hen pha ding ahin. Ipoh lal lal diu thil kiha got u hi, jou teng le eiho dinga genthei nei jou hinte ti chu u le nao dang hon ajom thei le tia kan seidoh hintin. Teng le man le mol kisei teng le hin, ijat le nam sung uva hin, man le mol thu a jong hin, tamtah in ipi ipi thil kan ho hi ahekhel jin, numei thil kan chu ipu ipa chonna ngaidol a, bel sun khat ahin, longkai khat ahin, tucha khat le kongvo khat ahi bouvin. Adang ho chu thil kan a kisim thei lou, ngailut thilpeh ahi bouvin, thil kan chu i custom lungdiu ahi chu ahi bouvin ahi. Hiche hi nahe pouve tia kasei ahipon, chuteng le mou kigop ni ding le, amounu te in a insung uva houbung mipi toh dan theng a hin lhadoh uva, sahap hin delkhum ta custom dol a anu apa ten lhahna sahap in thapeh uva, lhah doh phit tha tauva, sahap in delkhum ta, jing le kigop khun le, a inkote, apedohsa te, inung pehsah u jong hi repetition ahi tin kagel in, hijeh chun tu chunga keiho hin houbung mite khut a in pehdoh uva, seiphatna lekha jong in pehdoh uva hitan, houbung khut a maitah a chu houbung lamkai khat ana pehdoh ding ahi tia, tuna chu houbung nupi khat kapehsah u ahin. Hitobang chonna hi, kichekhelna ho hi ahithei le, lamlhang ban ichot lhah le, lamsah langa lampi lai chot kha loi ding kidei jeh a chu, ibol khel ho ve ahithei le, aban ban in suhdih le kan ti chu. Deina tuna houlim dinga lom lou pen hijongleng, atou thim ding hijongleng, thilpha hithei, imalam uva thilpha ibol doh theina diuva chomcha gasei chan chu intin, seinom jouse sei le ven poimo kachan ding hichan chu hitante. Kei hin dan lunglheina Kahinna hi, hinna neipeh hi, kalunggil a kathangvah jing nai, neichom neilutna hi, oh, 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 Pakai. Kipah e. Tun phat hung khan a lang an nei tautin, Reverend Alfred Chiru chu aum le, lungset tah in lang hin, nung pheipi lang. Tuni, Kimte ho, Kimthengte ho, navah tah a eichaisah uva Pathen thangvahna peutin, Reverend Alfred Chiru taona manchai teng le an neh diu hintin, hichun tuni mangmo tah a program tolnauva, kolkhel, seikhel um le Pathen in eingaidam tin, tun phat hung khan a dingin, Reverend Pu phat tauvin ahi. Taovin. Kakipah uve Pathen, nangin program a apat apat achaina gei chan in neimapui uvin, boina, genthei hahsatna, eisuhboh thei mi tampi lah a nahuhdoh uvin, asapen in nang koma kipa thu kasei uve. Mun chom chom a kapute lamkai hon asei tobang genthei hahsatna um le jong, hitobang kin hung jao thei mi tampi nei kikop thei a damna neipeh in jong kipa thu kahin sei kit uve. Tuhin kanaote ho hi Pathen insung hung sem ding tan thil thum kathum peh uve. Amasapen Pathen tahsa damna kangaichat uve. Tahsa damna ding kahin tao uve. Anina, O Pathen, tunia Pathen nang toh mipi a commitment ho, Pathen nangin ahinkho nadei tah a aching jing theina dingin lungset tah in mo chu phattheina boh ding jong kahin tao uve. Hiche seh seh hilou Pakai, kei seh kaum lou. Challenge seh tampi katoh uve Pakai. Hiche dinga hi Pathen nangin na umpi jing lou a le, nathu a jingkah seh nathu a hung jing lou a le, O Pathen, kajo lou uve. Hichun Pakai, tuni nu le pa te ho, houbung lamkai ho phatthei kaboh nau ho, alolhin thei dingin, Pakai kanaote hi nathu a hung jing thei ding hinkho jong napeh ding jong kahin tao uve. Insung mite hon akipana jal a Pathen nehkhom ding jong kasem khom uve. Hiche hi mihem khutsem ahin, ipi kisoh ding ham kahepouve Pathen. Hiche kaneh phat a tahsa damna kanei thei uva, hiche tahsa damna kanei thei uva, Pakai, chomcha khat hinkho nei thei uva, nangin neilamsel u, nangin tohna neipeh u, insung sem lou katoh tham lou, tahsa damna katoh kaman khom thei ding phatthei neiboh ding jong kahin tao uve. Ka hinkho kaphat a, kanaote ho hinkho, nang khut a kadoh a chungnungpen, Nazareth Jesu min in kahin tao uve. Amen.